que venía, por eso nos venimos y ya pues aquí tenemos este parecito de trenes ahí bonitos. Y perdón por moverme poquito ahí, poquito, porque tengo ahí el máximo zoom de mi teléfono. Ay, para los que me preguntaban con qué filmo, filmo con un Huawei P30 Pro, que pues como saben, en algún momento hubo demasiados momos de cómo se ve con la cámara del Huawei P30. Y pues sí, la verdad es que sí he tomado fotos de la luna bastante efectivas. Digo, no es lo que yo quisiera, pues, pero para un para un celular la verdad es que impresionante. Miren nada más. Chulada, maquinonas. Escuchen ese cumbión bien loco. Jesucristo. Qué hermoso silbato. Pues bien, este tren nada más trae cemento de la planta de Zapotiltic. Y pues muestra de ello que pues viene muy cortito. Pues bien, espero que les haya gustado este cortito pero bonito tren. Ah, cómo llevamos ese silbato. Hoy nomás a la lejanía. Ahí ese crucero que pito ahorita es el crucero de Eureka y el que sigue es el de la Pepsi.